Yaziwa njengombulali othe cwaka. Iingcaphephe zithi iswekile inelona zinga liphezulu elibulala abantu kweli lizwe. eNtshona Kapa ngabantu abangama-250,000 abachaphazelekayo. Isiqingatha sinyangwa apha eGroote. Iingcali zithi ubhubhane icorona iwuveze phandle ubungozi obujamelene nabo baphila nesi sifo. With data from the Western Cape during the first wave, showing that if you were a person living with diabetes who was diagnosed with COVID-19, 1 in 6 died and 45% required admission to hospital. And if you had a look at the mortality during the first wave of COVID-19, at least 50% were people living with diabetes. So there's no doubt that in pandemics, people living with diabetes are vulnerable and need access to good care. Abasemagunyeni balichaze eliziko njengevenkile yokumisa enye. Inendawo yokufundisa, eyokuhlola amehlo, inyawo, ukugoca-goca, namagumbi onyango nawokuphumla. Zonke izipecialists ingcaphephe zizawudibana apha zizonke. Kuyeke laa nto xa kuthiwa udiagnose oba ne-diabetes, siyayazi mos i-diabetes le yenza into yoba umntu ade anqunyulwe umlenze okanye mhlawumbi inantsika inyawo okanye ufumanise bakaboni makayokongulwa. Umane ke ngoku ubhekiswa ngapha nangapha. So eliziko lizawusinceda into yoba ngoku at least wonke umntu xa inantsikayo uzawureferishwa khona. Abezempilo bathi le ndawo yokumisa inye iza kuqwalasela abo iswekile kubo sele igabadele. Abafana nabo bajonge ukunqunyulwa nabaneswekile bekhulelwe phakathi kwabanye. It's also about the individual, the responsibility, and how your family builds that with you so that you get a longer lease on life. That you're living with diabetes, but you're actually, you're comfortable in it. And then, of course, it's a high cause of mortality in our province. And so what we need to do is how do we reduce the mortality rates? Iingcali zibongoze abahlali kuba bazinonophele impilo zabo. Bathi uphando lehlabathi lufumanise ngaphaya komnyinge wama-52 ekhulwini abantu abaphila nale meko abazazi. Thule Joka, Iindaba ze-SABC, ndiseKapa.